Laén bak keuneuk pike tuwoe kantô nyoe, teuolah tuwoe bak dai ibu-ibu cit. Jadi kon tapeugah kamoe jak santai-santai momen kon tapeugah. Cuma nyoe uroe nyoe tabe lagée peugah Dek Fikri bunoe, tabe peugah Dek Khaidir bunoe dan Dek Edi bunoe. Lôn rasa, oh, meuseujih lam padub uroe nyoe, lam 3 minggu nyoe, atau lam sibuleuen nyoe, baik bak pageue DPR uroe nyan, baik lam komplek DPR, baik di Batée Yasin kantô bupati, baik sama inoe, baik di kantô lôn di uroe nyan na dua malam, na tupéh, na teusinggung, na bak marit segala macam, lôn pike tujuan nyan sama, tuntut rumoh, sama-sama tuntut rumoh. Keu dak meuklok keunoe. Keu dak meudawa keunoe. Bék bak saboh, bak silop meutuka sôk pih ka jeuet keu dawa. Meutuka sôk silop jak deungon jidawa. Dak jeuet beuna taniet saboh mak saboh yah. Bahwa bapak dan ibu-ibu nyoe adalah ureuëng chik kamoe. Dan geumeuaneuk kamoe. Sehingga peue nyang taperjuangkan nyoe teukabul. Meurumpok. Dan lôn yakin, meunyoe tameusaho beutôi-beutôi antara bapak dan ibu-ibu bunoe, meurumpok. Meuraseuki nyoe peugah. Karena bapak nyoe kuanggap uri, kamoe rubong, muda-muda, tapeusaho mangat. Ngon siok uroe pun peugah lom, si mak tuan jak handeuek. Jadi nyoe persoalan-persoalan jih. Jadi bék sampai tu nyoe keu hak urusan jih, koordinator kampung cit hak kalon, adak keu jih koordinator kampung. Kujak-jak keunan. Bék urusan nyan. Koordinator kampung perjuangkan saboh rumoh cit hak jih. Keumudian ka tapeutuha tanyoe uroe nyoe. Ya tasitot. Oh, masalah na koordinator kampung hana pat. Oh, na si Jalil nyoe hana pat, neupeugah. Kamoe jeuet cit neudhôt, karena kon malaikat. Kamoe na cit salah. Na cit keuleumahan. Oh, panitia na keuleumahan, neupeugah. Neuhôi, nyoe lagée nyoe, lagée nyoe, lagée nyoe na. Meukiban tamita solusi. Kon lagée nyan dari ureuëng chik bunoe, nyang ka leubeh tuha dari kamoe. Neujok nasihat. Oh, si Edi na salah, neupeugah. Droen beuna jih ka paih, tapi kalau paih bacut teuk inoe. Tulông peuteungét, tapi kira peugah rumoh. Hana paih meudan teungét, paih bacut teuk. Tadi paih ka paih sebenarnya. Meujan-jan na gata bacut marit, nyan teusinggong kamoe. Enteuk neurawot bacut, bék gata-gata lé marit. Peugah. Dan lôn rasa mandum manusia nyoe meunyoe keunong tegur, ikhlas. Dan han beungéh. Nah, kecuali ka hana meuiman lé. Dan dak lôn pun geutegur pun hana beungéh. Oh, na punya dah peugah, oh, Fikri nyoe hana paih segala macam. Droe harôh paloh dan nyoe. Peugah paloh. Oh, droe harôh peupah dan nyoe, peugah. Karena nyang geutuntut atau rumoh droe masing-masing. Kan rumoh si Edi Chandra geutuntut bapak nyoe mandum. Ya, tak troyong dah tuntut. Na rumoh Haji Chandra kan. Udah rumoh koordinator kampung kan. Untuk sama-sama. Oh, meunyoe meuteumé, meuteumé sapo-sapo. Maka nyan dah peugah, oh, teungoh koordinator cok dua boh hana. Teutap saboh cit. Meunyoe cok dua boh, takoh keudeh jih. Hana meudah, keu koh ilée. Oh, nyoe na koordinator kampung, teungoh cok dua boh, keu koh keudeh. Hana meudah, hana apa. Peugah meudah teungoh. Meunyoe beutôi-beutôi cok dua boh, dong tukang koh kaki. Ngon jaroe takoh. Jadi, perjuangan saboh-saboh sapo nyang mandum. Ya, sehingga kebutuhan nyang mandum. Oh, lagée nyan cit. Na piket untuk tagumbu, na piket untuk jak bantu adék-adék mahasiswa. Kon malée awaknyan, jak mita péng untuk korban tsunami. Tapi korban tsunami tai na, ngon teugeula-geula adék mahasiswa, apa adék mahasiswa korban tsunami? Maka lucu, nyang po badan, nyang po pihak hana. Ma dak jeuet aplus, atau beugét-beugét koordinator gampông. Nyoe 3 jeuem si pulan, lhée droe jak. Enteuk aplus 3 jeuem pulan teuk si pulen bék bosan jak. Oh, teuk 3 jeuem pulan si pulen, pulen limong boh gob siuroe. Peupike selesai dah peugah na posko. Karena nyoe alhamdulillah bék sapoh halangan, ilôn sekitar 184 boh rumoh kola nyang kukirém SMS. Lôn lakée dukungan untuk dikutép koin di rumoh sikola. Dimé rata-rata klah nyan, dilakée koin untuk disumbangkan, lôn peugah posko nyang pertama di Suak Ribée, nyang keudua di Simpang Geusaran. Dan ilôn alhamdulillah, hantom kumeusulet ngon guru nyan. Meunyoe kupeugah putéh bak guru nyan putéh, kupeugah itam, itam. Tapi bék sampai gara-gara buet korban tsunami nyoe lôn meusulet ngon awaknyan. Jih sijadi lé tagumpôi péng, hana meuho mé péng lé, mureueng tampat lé. Nyoe kan hék kupike, buet lôn nyang ka lheueh kubina ploh-ploh thon nyoe kan hék. Nyoe ka lôn kirém. Lôn kirém dan hana nyang tulak. Dan adak na kepala sekolah atau guru-guru nyang ka tuka nomor HP, na teupeugah inan tulông yue bithèe. Kadang na kepala sekolah dan guru nyang ka tuka-tuka nomor HP tulông yue bithèe. Dan lôn lakée nyoe bukan karena lôn paksa, tetapi ikhlas Gerakan moral, meunyoe na keuneuk bantu, silahkan, meunyoe hana keuneuk bantu, hana masalah. Nyan nyang teupeugah bak SMS keunoe. Nah, peugah, teukirém bak ata rumoh sekolah. Paling na kendala bacut karena awaknyan keuneuk libur. Mudah-mudahan trok meudum informasi nyan, peugah. Ha, di samping nyan na teukirém cit bak UPTD, nyang koordinator awaknyan, nyang tuka-tuka nombor HP awaknyan dan dikeue dinas. Jadi, nyoe nyang ka talakukan. Jadi, umpama pihak keudroe ka gadôh, nyoe kon lucu. Maka meunyoe kamoe harôh jak kontrol, ho ka masyarakat, ho ka nyoe teuma, oh, nyoe ka pakon kureueng that, nyoe pakon lagèe nyoe. Nyoe teuk lagèe lheueh peugah haba lagèe malam nyan kudeungoe, lheueh peugah haba, pikir ka sép that peugah haba malam nyan. Tetapi lheueh nyan ka kaya koh keudeh. Kudu kukalon keuh. Ka keumiak woe ka tijik tah, ka tijik inoe, ka itu segala macam that beungèh. Nyoe lagèe nyan siat teuk. Lheueh adak tapeugah haba rabu-rabu tu that, pasti na teuk peugah, "Ilôn hanjeuet kutinggai aneuk, hanjeuet kutinggai, empu iték gohlom tôk, empu manok gohlom tôk, empu kubeue." Na peue alasan? Jih lakoe lôn hana soe tagumbu. Ini, inong. Teutap na nyan tu. Berarti kan kamoe jak peubloe-peubloe droe ju. Ma daripada peubloe-peubloe droe ju, sabe ngon statement Fikri peugah, meunan dah Khaidir peugah, meukalon malam nyoe, meunyoe jak woe, jak woe ju meutuwah, hana masalah. Ni kamoe pih hana masalah. Tetapi, meunyoe seandai jih bapak-bapak peugah dia, ikhlas kamoe bantu. Adak nyawöng ipa pih jeuet membantu. Tapi meunyoe bapak keudroe hana, ya kamoe pun meugeureueb cit kamoe. Meupukutan lom. Kalau bapak geureueb, kamoe geureueb awai lé. Hana masalah nyan. Cikabut peugah. Karena pakon? Ilôn selama sibuk inoe tapeugah, na lôn nyang lôn mè-mè Mak Tani nyan apa. Ilôn teungoh lôn dampingi korban HGU PT Sir. Lawan lôn Pak Haji Salim dan Haji Dullah nyang PT Sir Tuak Wé, PT Karet. Nyan lôn teungoh lôn peucakap masyarakat, nyan teungoh lôn dampingi jinoe. Tapi kupeutinggai awaknyan siat nyoe keubutuhan meudadak awaknyoe. Karena 5 thon. Meunyoe thon 5 thon nyoe hana meurumpok, thon keu-6 hana peuharab lé. Lam pemikiran kamoe, lam pengamatan kamoe. Maka lôn bantu titik-titik penghabisan untuk bapak dan ibu surahkan. Pike kamoe. Madak singoh neupeungkoh lôn jak wuh nyang guru lé nyoe thon keu-6 nyoe. Na urusan lôn. Nyoe meunyoe jok rumoh na yum 100 juta, cok droe 50 juta saboh rumoh, hana peureulèe péng-péng han lôn. Ma meunyoe uroe nyoe adak pék bèk neujok péng dong limong jeuet. Penting rumoh nyang meuteumé, alhamdulillah, sama-sama. Taikab pun pih jeuet. Oh hana, kamoe ka hék meusaboh nyan hana soe jok lé duek posko tu. That theun deuk. Namun meunyoe sepakat, tajak buet, tajak buet. Hana masalah nyang lôn peugah. Kadang-kadang, ureueng jameun ilèe deungon peusapat péng 1 sen 2 sen nyan peusawat bloe. Tapi beutahan tanyoe. Dan deungon ngon di provinsi, di kabupaten laén pun akan ék dikutip dan trok Jawa pun ék. Tapi beuna bapak, meunyoe hana pun aku banyak. Cik inoe mantong. Nyoe persoalan jih. Jadi, komitmen jih sabe, peue nyang lôn peugah meunoe kon, ya mudah-mudahan jeuet keu ileumèe lôn keudroe, dan meunyoe beungèh lôn ikhlaskan, beubeungèh ju keu lôn, hana masalah. Meunyoe seunang pun jeuet seunang, nukri jeuet, hana masalah. Ha. Jadi, pokok jih kamoe hana mupaksa. Bèk sampai nyoe cireka-yasa si ulah si Fikri tok. Bèk sampai na lahé nyan. Nyoe ulah cireka-yasa si Khaidir tok. Bèk na, bèk na lagèe nyan. Ha, kamoe jeuet fokus, oh, adik-adik dari STIKes nyang mantong ék, segala macam, maka bantu awaknyan. Waktu pikir teumpat awaknyan tu peugah. Dia tinggal memperjuangkan buet awaknyan, hana masalah, awaknyan pih hana hék. Tapi dubna keikhlasan awaknyan. Di meusaho ngon bapak dan ibu-ibu inoe peugah. Ma dak beuh kon geupeutimang. Padahai awaknyan ureueng korban. Pakon? Karena bapak-bapak saat korban uroe nyan, bapak-bapak kan korban. Korban membantu korban. Ai peue korban membantu korban dah peugah. Watèe adik-adik aneuk miet STIKes treun dari lheueh dialog watèe uroe nyan, keu bapak-bapak kan jok bu keu jih ibu-ibu. Keu awak adik-adik nyoe. Keu korban bantu korban. Ma ulôn nyan awak nyan teumasuk korban cit, membantu cit bapak-bapak korban lom. Tu uroe nyoe mantong item beusama-sama bapak-bapak dan ibu-ibu nyoe. Ma lôn pikir keu sama-sama peutimang-timang meunoe antara u tuha deungon rubông meunoe. Nyoe masalah jih. Ma meunyoe nyoe leukang, ya, hana sih. Meunyoe tatagun u muda ngon rubông muda, ngon rubông nyoe nyan cit ka cayée lé. Puji peugah. Hana mangat pajoh. Ha, nyoe sangat penting, lôn pikir lôn meunyoe na keumarahan, na beungèh, peue beungèh keu koordinator gampông, peue beungèh keu koordinator umum, peue beungéh keu korlap, peue beungéh keu LSM, peue beungéh keu ureueng agam, beungéh keu ureueng inong, atau ureueng inong beungéh keu ureueng agam. Meunyoe uroe nyoe lôn pike lôn sama-sama membersihkan diri, sama-sama kita perbaiki, sama-sama kita sadar dan sama-sama kita bangun komitmen. Oke, kita bismillah. Tanyoe walaupun nyawöng tarohan jih, tetap tapeutahan bak buet, ya sama-sama lôn pike. Deungon catatan tanyoe tapeugleh diri lé. Tapeugleh droe tanyoe lé. Bahwa hana curiga meucuriga lé, hana beungéh-beungéh lé. Jadi tanyoe ka seunang meudum, ka gét jroh meudum. Jadi keu depan soe na salah tegur. Bék tegur keu umum, hei sidroe-droe pih jeuet cit, hei lam kama pih jeuet cit. Karena meunyoe kupeugah huköm lagée huköm di kantô lôn, ilôn laén huköm jih, deungon mumpok bak staf lôn. Meusti sinyoe beu that keureuja, sigoe beukeureuja hana keureuja. Nyan hana kujok keureuja jih dua uroe. Dijak u kantô, soe ngon jok keureuja jih akan keunong giliran cit jih hana jok keureuja dua uroe. Jih harôh jak u kantô. Hana soe marit, hana soe teupeu ngon jih, sehingga demam keudroe-droe. Tapi rata-rata, bée seutah lôn nyan, peue peugah? Teuevaluasi kamoe. Bang, bék lé huköman nyan, bang. Ilôn meunyoe bang tampa ikhlas, tampa sigoe, trom sigoe, pih bék jok huköman nyan. Kan hék meunoe teugleng teungoh nyoe, nyoe deungon acara meuseujid. Ibu-ibu deungon guru-guru deungon tulông polpen dek, jih han jeuet peubuet sapeue dong meunan. Ka malée nyan. Teubeuban peuléng rayeuk. Malah ditawarkan tuka. Bék nyan huköman jih, tampa meunan. Tampa sigoe meunyoe bang tampa, keu blah wie sigoe, uneuen sigoe, jeuet cit. Tu trom sigoe, jeuet cit. Tapi bék huköman nyan. Nyan kubeulakukan. Karena lôn hana galak gasa cit sebenarnya. Bék woe kupoh adék-adék nyan, staf lôn bék woe kupoh meusaboh. Cuma nyan kujok huköman. Ha, hana gasa that. Karena lôn hana galak keukerasan meunoe. Cuma deungon bapak dan ibu-ibu lagée nyan cit. Nyoe na nyang masam-masam baroe kheun, na ciko-ciko baroe kheun, uroe nyoe peujeureunéh. Nyang masam peumameh. Ha, peumameh kuah-kuah jih. Ha, jeuet mangat tapajoh. Jadi, nyoe masalah jih, meunyoe lôn pike, meunyoe keuneuk peubeureuséh diri, peuputéh, tidak ada masalah lagi, sehingga komitmen dan beutôi-beutôi istiqamah untuk tagerakkan buet nyoe, karena bacut teuk ram teumé, ya silahkan. Oh, meunyoe keuneuk bubar, ya silahkan cit. Ilôn sabe cit keusimpulan nyang sampaikan, karena buklam kamoe ka lheueh meuduek. Ilôn ada isi-isi that peugah lagée nyoe, lagée nyan cit kupeugah. Sabe geupeugah Fikri bunoe. Nyoe bapak-bapak, uroe nyoe éh droen, kusie-sie meunyoe han droen harôh kamoe woe, droen tinggai inoe. Han, sie-sie ju. Hana masalah. Tapi meunyoe awak droen ka awai woe, ilôn pih leubeh awai kuwoe lom. Amphon masalah ju. Jadi, lôn, nyang lôn peugah lagée nyan, mungkin, ya, leubeh dan kureueng lakée meu'ah, ya, komitmen jaga bersama, meunyoe lôn tanyong setuju, cit ka otomatis. Paléng-paléng kheun kutanyong setuju, phon kheun nyang hana that setuju. Teuh kutai keudua, pasti setuju mandum. Maka hana guna kutanyong lé, cuma keupeue tatanyong nyan setuju hana setuju. Peunteng na lam até droe maséng-maséng. Ha, uroe nyoe na lam até droe bapak-bapak dan ibu-ibu maséng-maséng. Ha, peue kumeung peutimoh, peue kumeung peulôp lam tanoh, atau kumeung kupeucok boh singoh, nyan teugantung pada bapak-bapak dan ibu-ibu maséng-maséng. Dan leubeh dan kureueng, lôn lakée meu'ah, lôn akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.